Hola, ¿cómo están amigos? Bienvenidos nuevamente a su canal. En este video vamos a estar aprendiendo a solucionar el problema del ruido del motor. En el caso de que estamos costurando, el motor está funcionando y pisamos aquí y tiene un ruido molesto, ¿no? ¿Qué hacemos en ese caso? Es muy fácil. Pueden ser dos las causas. Puede ser que simplemente le esté faltando aquí un poco de engrasada o aceite en este agujerito. O también podría ser que el corcho tenga desgaste y por ello está haciendo un contacto irregular y causa ese sonido. Entonces para eso vamos a destapar esto. Ya saben, se quita de estos tornillos. Son tres. Aquí hay uno, aquí atrás otro y acá abajo hay otro. Entonces vamos a abrir esto, pero antes de abrir esto tenemos que aflojar esta tuerca que está aquí. Ya está floja, ya la quito con la mano. Nos queda así y ahí sí ya podemos aflojar ya estos tornillos. Voy a aflojar por acá este. Los quitamos totalmente. Los tres. En caso que no puedan, agarran por aquí el desarmador y le dan golpecitos ahí en la ranura para que nos abra. Con cuidado siempre porque esta pieza es pesada y se nos puede caer. Con cuidado siempre, ¿no? Ya, una vez tapado esto, vemos, hay veces el corcho lo trae aquí en esta parte. Pero en este caso este motor lo trae aquí en el rotor, ¿no? Era un modelo de corcho que venía aquí en este lado del... Así. Bueno, el mismo clase de motor, no solamente que viene el corcho acá, y como ven, este estaba muy gastado, miren con lo delgadito que está muy delgadito ya. Y si se dan cuenta, el corcho comienza a gastarse, no se gasta por igual, ¿no? Miren, esta parte está más gruesa, está más delgada. Entonces, al hacer eso, hace que produzca ese ruido, ¿no? Molesto al hacer contacto. Cuando pisan el pedal, suena feo. Entonces quiere decir que puede ser que su corcho esté gastado o esté de una manera irregular, ¿no? En este caso podemos ver que aquí está muy bien el corcho. Todavía está nuevo todavía el corcho aquí. No está gastado. Tiene como 3/4 de centímetro de espesor. Está muy bien todavía. Entonces, ¿qué vamos a hacer ahora? Ya que vemos que el problema no es el corcho, entonces lo que vamos a hacer es volver a colocar esto a su sitio. Es muy fácil, ya saben, agarran esto es un poquito pesado, no es muy pesado. Y lo colocan aquí moviendo y girando. Luego de eso tenemos que colocar los tornillos como estaban, ¿no? Esta pieza aquí, vamos a colocarlo. Van a darse cuenta que es muy fácil esto. Es muy fácil, no tengan miedo, les recomiendo que no tengan miedo de destapar o de armar el motor. Pero siempre, antes de hacerlo, mirando un video tutorial, ¿no? Un video del mundo de la costura. Muy bien, ya coloqué entonces los tornillos aquí, pero sin apretarlos todavía. Todavía no tenemos que apretarlo. Vamos a colocar ahora aquí la tuerca que une al pedal con el brazo del embrague, ¿no? Con el bracito este, que es el brazo del embrague. Muy bien, ya coloqué la tuerca aquí. Esto tiene su lugar, ¿no? Así con los tornillos flojos nos damos cuenta que esto puede moverse. Para las personas que quizá que cuando apretan el pedal les está chocando esta parte del fierro contra la estructura de la máquina aquí, pueden aflojar los tornillos y hacer este movimiento, ¿no? Ahí, para que ya no les choque aquí. ¿Ven? Para eso nos sirve. En una buena posición, que no produzca ruido y no produzca incomodidad o forzar el motor. Muy bien, entonces una vez que le damos una buena posición, puede ser ahí o ahí, ya procedemos a apretar los tornillos. Procedemos a apretarlos ya, ahora sí, firmemente, con fuerza. Los tres tornillos con fuerza ya, y ya quedó firme. Aquí vemos un agujerito que tiene. Bueno, en caso que no es el corcho, puede ser que aquí en
en el rodamiento de aquí, de esta parte, en este rodamiento le falte grasita, colocarle aquí con el dedo un poco de grasa. Y principal, aquí en aquí arriba tiene un agujerito, ahí le vamos a echar gotitas de aceite. Ahí, en ese agujerito, ahí le echamos gotitas de aceite. Vamos a prender ahora. Podemos echarle también por aquí abajo, por esta parte, como chisqueteando, ahí de esa manera. ¿Ven? Y vamos a prender. Y vamos a vernos ahora si es que sigue, si es que persiste el sonido que tenía una vez que pisamos el pedal. Recuerden que cuando pisábamos el pedal sonaba muy feo. Si tienen ese problema, este video es para ustedes, ¿no? Para solucionar eso, que es un sonido molesto, muy molesto, que cuando pisamos el pedal produce un sonido molesto aquí. Entonces de esa manera vamos a poder quitar ese sonido. ¿Ven? Pero en el caso de que su corcho esté así, vieron cuando abrimos, vimos que el corcho estaba bien, todavía está nuevo. En caso de que su corcho ya esté muy gastado, tienen que cambiarlo. Retiran el corcho de los tornillos que tenía ahí, son 4 de los tornillos, sea cual sea la forma que tenga su corcho. Los retiran y van a comprarlo. Esta pieza cuesta $2, $2.50 a lo mucho. No vale más, es barata el corcho. Es simplemente cambiarlo ahí. Es muy fácil. Quitar los tornillos, pero llevar siempre su corcho porque varía el modelo de corcho. Los motores son iguales, pero el modelito varía la posición de los agujeros. Entonces tienen que llevar, siempre tienen que ir a buscar el corcho con el original, con el que van a reemplazar. Bueno amigos, quedó muy bien esto. Quedó muy bien, espero que les haya servido. En el caso de que el motor tenga un ruido así sin pisar el pedal, ya está sonando muy fuerte, ya es para cambio de rodamiento. Cuando tiene un sonido, ni bien lo prendemos sin hurgar nada, lo prendemos, arranca el motor y empieza a sonar muy fuertemente, un sonido muy molesto. Ya eso es para cambio de rodamiento, que vamos a estarlo viendo en un próximo video que voy a hacer. Se tiene que sacar esto, lo que sacamos ahora, y también tenemos que sacar el rotor. Tenemos que sacar más el rotor, y aquí adentro hay 2 rodamientos que con el paso del tiempo se gastan y hay que cambiarlos, ¿no? Vamos a estar viendo un video acerca de eso también. No es muy complicado, es algo que podemos hacerlo, es algo que ustedes pueden hacerlo sin muchos conocimientos, solamente con los tutoriales. Así que los invito a que sigan viendo el canal, suscríbanse, compartan, denle like